Lah lu buset deh, gua dari tadi di sini lu baru ini. Aduh. Mau ngopi lu? Enggak, Cang. Lah, Air putih aja nih. Lah iya pas banget itu. Aduh. Gimana nih? Rame bi, kok lu bisnis mulu sekarang, gua denger. Bisnis gede. Bisnis gede. Gede-gede kita bisnisnya. Lah keren juga. Apaan itu? Ajak-ajak apa? Ntar. Kalau lagi ini, kalau lagi ada. Ya siapa tahu nembus. Lumayan. Rame, Cang. Alhamdulillah ya begini dah, ada aja orang beli, namanya orang dagang. Ah, kan main dah sekarang sepi banget. Kampung sepi, gue lihat udah jarang banget orang pada nongkrong sekarang. Kebakaran rame mah. Di mana? Hah? Di mana kebakaran? Kebon. Lah iya, kemarin berapa kali orang panas mulu begini kagak hujan-hujan. Hah? Aduh, bener-bener dah. Lah emang kagak dengar-dengar lu kampung sebelah lagi rame banget. Rame apa? Ya, lu mah ketinggalan berita kalau begitu. Makanya lu tonton apa itu? TV lu tonton, jadi tahu. Hah. Susah kalau kagak tahu jadinya. Kampung sebelah dari kemarin orang asal beli kopi ceritanya ada aja. Setan katanya banyak banget di sono. Set medi. Nah emang, makanya gue juga, aduh, kemarin 3 orang cerita di sini gue sampai ngantuk dengerin. Agak habis-habis ceritanya. Nah, Depok juga itu jembatan yang di Dipo. Tahu gak terowongan Dipo, jembatan Dipo? Dipo Depok. kereta. Nah iya emang apa dia? Lah itu lagi. Ada setan? Bukan demit, medi semua itu mah. Apa Lah. nggak ada? Yang palanya kagak. Yang Siapa? matanya cilom. Iya, serem amat Hidungnya itu. kagak. Emang lu nemuin? Kagak sih. Katanya kata orang situ, nama kita dengar cerita. Lu denger doang, gua kali mah lu Kita malah nemuin. situ merinding. Lah, Lah bener dong gelap. Sepi berarti masih. Nih, emang. Lu jam berapa lewat situ pakai merinding? 1, jam 2. Lalu kayak ansip masih jam segitu masih Kita melek. kadang main ke ini pasar Minggu. Oh gitu. Nah iya emang jam-jam segitu dia keluarnya. Juga, aduh. Agak aja emang diceritain. Aduh. Sekarang kerja di mana? Kata bisnis tapi kerja di mana sih yang benernya? Sampingan, Cang. Kalau ngandelin gaji dong ya kurang kita mah. Nah makanya katanya gue denger katanya ada yang bilang lu kerja katanya tapi lu katanya bisnis gede-gede. Lah aja apa? Assalamualaikum. Malam. Nah, ini dia timpalan lu nih. Kan main dah. Lu pada ngapain ini? Lah ini daripada ini. Kopi, Meng. Dek, makanin ntar lah disediain, makanin. Aduh. Makan. Lah ini apa namanya? Lah kursi ini pakai kurang atuh jadinya Yang ini ini. buat dimakanin. Wah, elah, Apa Cang. dagang ini? Nah, Bangku, iya. Cang, bangku, Cang. Kata. Kursi udah kayak ini kan Lah, anggota DPR. Kayak anggota Ini meja, kalau meja gini dagang apa buat? Lah dagang makanya ini kayak anggota DPR kata kursi kurang atuh. Taruh udah. Cari dulu. Dagang. Iya itu lu lihat tuh Masa makanya. udah susah banget. Ya bukan masalah susah. Taruh ke bangku ah. Lagu-laguan lagi pakai dagang. Iya, iyalah. Namanya kayak kecil ini gua makanya gua lagi nanya kata lagi bisnis mulu dia. Gua kata ada orang bilang kerja, ada orang bilang bilang bisnis. Makanya Ini pakai dagang gue ini kayak orang pakai dagang. sampingan. Lah lumayan. Cang, cing kemana, Cang? Ada biasa di dalam dia mak, dengar gak bisa kita ganggu. Eh, iya. Ayah banget lah. Lu lapar banget, Meng. Makanya ada lu maunya seduh dah. Emang kalau kesini ngapain? Mak, Lu mana aja tar nggak kelihatan? Biasa bisnis kita. tuh. Ya sama aja lu berdua. Kayak orang kayak bisnis-bisnis. Lah bisnis juga gedean. Makanya gue lagi tanya ini dia. Tanya apa? Di kampung sebelah lagi rame mereka kagak tahu. Lah rame apa emang tuh? Medi. Tuh kan. Buset, medi lagi. Eh, gua aja orang gua. Ini saban hari kalau orang nongkrong di sini ada aja yang diceritain. Gua juga kadang-kadang. Lagi ya, elah, ngapain sih ngobrolin yang begitu-begituan? Nah itu dia. Di ya. banyak sekarang kalau gampang nyarinya Di mana? YouTube. Tinggal diketik Udah keluar ya? keluar. Wah, iya. Lah orang apa yang jadi pada rame di kampung itu? Ngapain nanti tinggal kayak di YouTube Medi keluar tuh Medi. Nah itu dia. Iya. Ah, ya Kayak gini, Cang. Lah sama. Di Ponsengon. Ih, sama bener. Medi begini mah. Ah, ngapa kalau begini begini samain? Banyak makannya. Nah itu dia lah pokoknya boros. Cang gigi lu merah-merah apa, Cang? Cabe, Cang. Gigi. Cabe. Lah tadi gua habis minum jamu ngapa jadi merah ya? Acar itu nyangkut. Kan main dah apa dah gua kata gitu. Aduh. Ada apaan aja dagang. Lah itu biasa lah lumayan kopi-kopian ini Ini kan. dijual juga. Lah itu iya buat jaga-jaga kita. Kadang-kadang suka ada tuyul, Meng. Lu nggak tahu aja. Duit gua geletakin ya gua taruh aja gitu. Paling kencing tuyulnya. Emang kadang-kadang dia, ah? Kepen kaya gak? Nah, ini dia nih. Enggak, miara tuyul, tuyul second tau gak? Berapa duit? Murah itu paling sejuta kali. Kagak netein tuyul mah. Tuyul Buset. Nah, ini enak. Netein nih. berebut. Lu jadi berebut sama gua kagak kebagian. Enggak, ini yang second gini berapa sejuta? Juta. Dia berapa duit semalam dapatnya gua tanya. Nggak tahu, ntar kalau mau ketemu kuncen mau. Lah kalau mau kan hitung-hitungan dulu, gua ngeluarin sejuta gua dapat 300. Ntar rugi gua. Nungguin kuncennya dulu. Lah Kuncen coba tuyul. dah. Tanya dulu tuyulnya, kilometer udah tinggi belum? Nah itu dia Iya, kalau makanya. kilometer udah tinggi udah capek tuh tuyul. Nah makanya maksud gua begini, Meng, gua beli sejuta dapat sehari 300. Iya. Lah rugi banyak gua. Coba lu tanya kuncen berapa duit kira-kira kalau dia second. Nggak apa-apa gua bayar. Ya. Tapi kalau netein mau. Nah itu dia pakai berebut, gua takut. Lu bisa Cang, kebagian ngomong gitu. udah laku berapa gelas, Cang? Ah, lumayan alhamdulillah ada namanya orang dagang kita dari pagi nih Ada sampai 100? Lah belum 100 belum berding hari mau aduh mata gua tahu dia datang pas gua mau tutup. Ah, ya gua kata. Jajan nggak dia? Kagak, mau begini doang. Dari tadi kan gua kata mau kopi udah air putih aja. Ya, gua kata di rumah aja tadi. Ah, kan main lah makanya gua kata gitu. Eh, udah apa? Lu juga katanya bisnis juga main karang. Ya, kita mah diam-diam aja, Cang. Tahu-tahu meledak aja. Bukan lu kan. Ini kompor apa-apaan lu? Tasan. Buset. Bisnis Udah mau tanah, bisnis tanah. Enggak, udah mau meledak aja. Oh, bisnis tanah, Cang. Lah ini Tanah nih. kuburan. Buset lu mau bisnisin aja. Nah, Cang, tisu bayar kagak nih? Lah gue hitung selembar enak banget lu. Lah baterai udah 4 biji. 4.000 kali 2.000 gue hitung enak aja. Mahal juga nih tisu. Lah mahal apa gue sekarang bayar. Terbayar tisu ini. Ya, iyalah. Tanggal Pokoknya tua nih, Cang, tanggal tua. Eh, deh. emang iya semua juga tanggal tua ya tanggal tua. Cang kagak nerima lowongan apa ini buat jagain kopi? Kita nggak ada kerjaan ini. Nah, ini ntar nih gue mau buka cabang. Gimana? Lah di Papua, lu mau kagak? Ya yarin. Di Papua udah mulai rame. Makanya gue buka cabang. Cang, yang bener Tembak aja ke tuh. cabang di Papua. Iya kali lu. Sana nggak ada yang minum kopi. Minumnya apaan? Apaan dia minumnya? Enak aja sama kopi dia doyan ya. Tawa-kawa nih. Tawa-kawa. Itu. Ah, elah. Enggak, ini bisnis maksudnya biar meledak gimana caranya? Tadi dia nawarin tuyul second ini. Gampang bisnis mau biar meledak. Nah gimana nih caranya nih? Mau nggak? Modal Taruh. kecil. Apaan ini? Hah? Ngapain? Balon. Nah iya tuh. Modal kecil, hasilnya gede itu. Oh iya kita tiup, tiup. Lu modal kecil. Lah iya. Hasilnya gede. Hah, elah. Pengbalon. Kalau bisa bangsa inian ini. Tadi tuyul gue tertarik juga itu lu. Boleh, Cang. Nggak boleh ya? Ya. Boleh. Ngapain sih, Cang? Iya, makanya Udah begini aja tuh jualan kopi. Iya sih lumayan. Ente aja malam-malam tuh kesempak doang, sama kayak tuyul. Buset lu samain Iya, gua. bedakin tuh muka. Iya, Cang, timbang telemot-telemotin Iya, dong muka sama ini dihitem-hitemin. Nggak ada yang kenalin. Pinggiran Nggak ada yang mata. kenalin? Iya, anjing suruh jaga lilin. Nah, Buset pas banget bini gua. Buset. Iya. Bener juga. Buset gua pakai dibedakin aduh. Ah, emang pada lu ah. lu. Ini biasanya tutup sampai jam berapa ini? Ya, gue sih seininya aja ini udah mau udah 1:30 juga udah mau dia datang gua. Makanya gua kata gitu, kemarin rame-rame kampung sebelah. Kayak kagak tahu orang cerita orang pada nemu medi di sono. Ah, lu mak. banyak, Cang, Depok juga gitu-gituan mah. Iya, Depan rumah ya pohon duku. tapi kan maksudnya nih di sini nih agak santer ceritanya. Lah salah orang ngopi di sini baru bawa setengah ke setengah gelas dia ngabisin dia pulang. Saking takutnya. Kopinya kali nggak enak. Bisa jatuh, bukan lah. Baru banget cerita. Oh, baru setengah gelas sudah pulang. Kopinya kagak enak kan di sakit perut. Bisa juga, tapi dia katanya ceritanya kebangetan ini gurih. Banyak kan orang gua lagi serem-serem dia cerita, lah baru banget setengah gelas dia tinggal sama dia. Bayar kagak? Lah kagak, gua siap besok katanya Cang, katanya sekalian. Hitung tuh catatannya banyak banget tuh. Oh, iya. Kayak Bang Jali tuh asal datang udah tuh, udah hitung Cang, gorengan apaan? Gua besok mau belanja, gua bingung nih. Kasbon, kasbon lagi. Makanya. Ah, Jajan pengen pakai sepeda aja, Cang, dagang. Yang kopi pakai sepeda, Starling. Oh, yang model begitu. Heeh. Gua mangkalnya di mana itu? Eh, di situ tuh pinggir kali. Pinggiran. Oh, iya. Buaya yang pada minum kopi. Buset deh. Bisa segala buat. Bukan orang mancing. Bukan. Hah? Orang mancing kan di empang banyak. Lah, ini Jangan di kali, pinggir kali. Teh abis kita di ingin buaya. Iya, paling meleng dikit di Garut mantan Cang buaya. Lu mah, gua lagi mau usaha ada aja. Maksudnya lu kasih dong nih, apaan nih kira-kira nih biar dagangan gua laris. Ah, apaan kira-kira, Tar? Dia tadi nawarinnya tuyul second. Enggak, temen nawarin nanti itu. Nah, kan Dia bilang, wah kagak dah. Tuyul mah. Lu berapa duit ditawarin emang? Juta. Sejuta. Kagak ikut nete kan? Kagak, nggak netein, kasih susu aja. Wah, makanya gua takut nete, gua takut berebut. Makanya tuyulnya jadinya, tapi nggak tahu setorannya. Nah itu dia, entah gue beli sejuta dia dapat cuma 200.000, lah merugi gue beli. Lah gue bisa ini gak, gue balikin lagi, gue tukeran yang lain. Di inilah, di Tukar aplikasi, tambah. Pakai aplikasi jual second. Tuker tambah jatuhnya. Nah iya, tuker tambah nih bangsa, yang gue udah beli ini dapetnya segini, gue pengen yang gedean lagi. Bisa. Bisa. Bisa ya? Segila. Segila lu. Nah itu dia, makanya gue kata gitu. Bisa-bisa gue tungguin bisa gila. Ampun, ampun. Makanya gue Sesat kata. dah, Cang. Nah itu dia, makanya sekarang mah kita ikutin aja dah nih. Ya sekarang lagi dagang, ya udah kita ikutin. Jangan pakai begitu-begitu ya. Nyalek aja, Cang, nyalek. Nah itu dia, kemarin gua habis jual kebon. Gua Laku pikir, udah? lah belum. Orang nawar mulu, Meng. Beli kagak? Calonnya kebanyakan. Iya. Gua pengen partai apaan tuh kemarin tuh ya? Yang bukan bertanduk, jangan dah kalau yang begitu mah. Tanggung bulan. Nah itu dia tanggung bulan tuh. Ada partai baru. Iya. Buset. Kalau Bulan kita sekali dong berarti ke partai nongolnya. Lah emang sebulan sekali dia datangnya. Makanya pas gua mau jual tuh tanah gua calonnya banyak, makanya jadi dah gua kata gitu, gua udah dibilang nomor satu di situ, nomor satu. Nomor satu dari mana? Dari belakang. Dari belakang lagi bisa tuh, bahan kagak jadi, tanah gua jual, gila dah gua. Aduh. Akhirnya kagak jadi dah tuh gua nyalek dah, udah banyak sih yang inin gua, Nawarin. Nawarin gua partai mana aja. Sekolah lulus SD pakai mau nyalek. Lah kan yang penting katanya bisa baca bisa nulis, udah jadi caleg sekarang. Lah ada yang kagak pakai ijazah jadi. Lah gue SD juga ada ijazahnya. Iya, bisa. Nah, SMP? itu. SMP kagak. Kagak bisa ya? Bisa. Masuknya berarti S1. Iya. SD S1, doang. SD doang. SD Ya, Kang makanya. Kebon. Lagi DPR. Kang Kebon enak. Gaji gua gede kali ya. Mesti Tiap hari. tokai, tokai, tokai kucing. Bisa. Tapi enak tiap hari ngeliatin mobil cakep. Ngeliatin doang. Lah emang disuruh ngapain kita? Hah? Makanya gua kagak jadi dah kalau orang itu ya gua milih-milih caleg-caleg begitu kagak jadi dah gua. Makanya tanah udah yarin dah ah. Apaan Gua ya? kata gitu. Lalu ah mau apa seduh dah itu? Tergampang hitung. Hah. Makanya gua kata gitu, Tar. Sekarang katanya bisnisnya nih, Meng, apaan aja dikerjain ini dia. Gua mau tanya, gua mau ngikut ini dia. Ada jual beli apa namanya? Apaan ini lagi? Jual beli HP. Nah, itu tuh lu HP-nya. Ya HP Cang sini saya jualin. Buset lu tahu ya. Lah sekalian aja kulkas sono. Lah kan jual beli HP, Cang. Lah iya, segala HP gua lu jual. Lah namanya juga bisnis. Entar Oh, duitnya buat encang. Lah otak lu pinter ini. Iya. Set ya. Hah, ya lah yang kagak aja. Ntar saya lu. beliin lagi. Oh iya, jual beli lu namanya nih Nah, bisnis. iya. Bisnis keren juga hitungan ini. Namanya dia. jual beli. Kagak banyak modal itu lu. Ini biasanya pada kemarin nih si ini yang lain Ya iya, makanya gua tadi gua Rohim pada- Rohim, si Aji, si Ali Mana ya? biasanya juga nonton nih, tumben ini. Apa udah malam juga takut kali pokoknya. Nah itu dia, orang kemarin kejadian di kampung sebelah pada begitu aja, gua juga ah biarin dah gua kata gitu. Lu awas lu kalau pulang jangan lewatin Puninjo. Emang? Lah, Hmm? belum tahu lu ya. Belum. Lalu muter makanya jangan lewatin Puninjo. Jangan ini baik dulu dah, ngantuk banget ini. Ya lu mah baru bentaran. Apa, Meng? banget. Sama, Meng, bareng, Meng. Gua Ya udah hati-hati. Lu pokoknya jangan lewatin Puninjo aja. Iya, Cang. Mau jajan kagak bodoh. Iya, kagak ada ini. Kalau kata suruh ini aja. Ya udah makasih lu udah mampir lu. Itu catat dulu tadi. Lah iya, itu pulang jangan lewatin Puninjo. Iya, ngapa emang? Lah kagak ada Puninjonya, lu juga, Meng. Udah malam, Cang, tutup, Cang. Ya, Itu ya, salam. Perasaan nggak enak ini, tutup, tutup, tutup. Lah emang apa? Ya udah tutup, udah malam, udah subuh nih. Ya. Ya makasih ya. Hah, ada-ada aja lagi dah. Ah.